Мы уэрэдым теухуауэ къэбэрдей тхыдэм зыри иткъым. Ауэ нэхъыжьхэм къаӏуэтэжыр мыращ. Аддэ зэман жыжьэм щыгъуэ зы къуажэ гуэрым дэсащ куэду залыму пщы гуэр, Щэуэтыкъкӏэ еджэу. А зэманым къуажэм я унафэр псомкӏи зыщӏыр пщырат. Абы и унафэншэу къуажэм зыри ялэжьыну хуиттэкъым. Зы гъатхэ гуэру, цӏыхухэр вакӏуэ дэкӏын хуей щыхъум, пщым дигъэкӏын идакъым. Си унапӏэр банэ сэреиблу къэвмыхухьауэ вакӏуэ фыдэзгъэкӏынукъым, жиӏащ пщым. Пщым апхуэдэ унафэ ищӏри, и шым шэсщ, и хьэджафитӏыр зыщӏигъури щакӏуэ дэкӏащ. Цӏыхухэм ящӏэн ямыщӏэу зэхэтт, гузавэу, гъэ мэкъумэшым и хэлъхьэныр кӏасэ хъурт. А къуажэм дэст Нартыгукӏэ еджэу щӏалэ лъэрызехьэ гуэри, ар зыри жимыӏэу яхэкӏри унэм кӏуэжащ. И ӏэщэ-фащэр зыкӏэрилъхьэщ, и шым шэсри пщым кӏэлъыдэкӏащ. Хьэсэпэр мэз гъунэм щеуалӏэм пщым щыкӏэщӏыхьащ. Абдей щезауэри пщыр щиукӏащ. И афэ джанэр къыщихщ, и пащӏэгъуитӏыр къытригъэжри и бгъэгущталъэм ирилъхьэщ. И пщӏэгъуалэжьым хьэсэпэр ихъуу и хьэджафитӏым пщым и хьэдэр яхъумэу къигъанэри къэкӏуэжащ. Пщым и хьэдэр къагъуэтыжа щхьэкӏэ зыукӏар ягъуэтакъым. Къуажэр хуит хъури я гъавэр щӏым халъхьащ. Абы иужькӏэ зэман куэд дэкӏащ. Ауэ зэгуэрым Нартыгуи лӏыжь хъуауэ, и шыкӏэпшынэр къищтэри абы дежьууэ, и щӏалэгъуэм зэрихьа лӏыгъэм уэрэд триусыхьыжащ.